Halo teman-teman. Waduh, wadidaw, banyak sekali mainannya teman-teman. Wih, wih, wih. Wah, sepertinya mainan sangat berlumpur teman-teman. Wih, kita lihat teman-teman. Wah, ternyata mainannya sangat berlumpur teman-teman. Wah, wah, wah. Mainannya harus kita bersihkan teman-teman. Wih, kita cerai keranjang dulu teman-teman. Wih, ini keranjangnya teman-teman. Wadidaw, kita bersihkan mainannya dulu teman-teman. Wih, ini apa ini teman-teman? Wah, besar sekali teman-teman. Wadidaw, ini apa ini teman-teman? Wah, wah, wah. Kita masukkan keranjang dulu teman-teman. Wih, ini apa lagi nih teman-teman? Wah, wah, wah. Kita masukkan keranjang dulu teman-teman. Wadudaw. Wih, ini apa lagi nih teman-teman? Wah, wah, wah. Besar sekali ya teman-teman. Widih, kita masukkan keranjang dulu teman-teman. Wadidaw, ini apa lagi nih teman-teman? Wih, sepertinya ini motor teman-teman. Wih, wih, wih. Kita masukkan satu persatu teman-teman. Wih, keren-keren sekali mainannya teman-teman. Ini apa lagi nih teman-teman? Widih, sepertinya ini mobil teman-teman. Wadidaw. Wah, ini apa ini teman-teman? Keren sekali teman-teman. Wih, wih, wih. Kita masukkan satu persatu ya teman-teman. Widih, keren-keren sekali teman-teman mainannya teman-teman. Wah, ini kotor sekali teman-teman. Sepertinya ini motor teman-teman. Wih, wih, wih. Ini terakhir ini teman-teman. Wadidaw, ini seperti ikan teman-teman. Wih, ini satu lagi nih teman-teman. Wih, kecil sekali nih ya teman-teman. Apa ini teman-teman? Wih, wih, wih. Kita masukkan satu persatu teman-teman. Wadidaw, banyak sekali mainannya teman-teman. Lihat teman-teman, kita sudah siapkan airnya teman-teman. Wih, airnya banyak sekali busanya ya teman-teman. Wadidaw, wih, lihat teman-teman, banyak sekali busanya teman-teman. Wih, ini mainan yang tadi teman-teman. Wah, mainan yang berlumpur tadi nih teman-teman. Wih, wih, wih. Apa ini teman-teman? Kita bersihkan dulu teman-teman. Lihat teman-teman. Wah, banyak sekali lumpurnya ya. Kita bersihkan dulu teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata ini mobil Jeep teman-teman. Wah, keren sekali ya mobilnya teman-teman. Wah, lanjut teman-teman. Kita bersihkan apa lagi nih teman-teman? Wah, ini apa ini teman-teman? Wah, sepertinya ini ikan teman-teman. Kita bersihkan dulu teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini ternyata ikan lumba-lumba teman-teman. Wadidaw, keren sekali mainan ini teman-teman. Wah, lanjut teman-teman. Wih, ini kotor sekali teman-teman mainannya teman-teman. Wah, kita bersihkan dulu teman-teman. Wadidaw, ternyata ini motor GP teman-teman. Motor GP warna kuning. Wah, keren sekali motor ini teman-teman. Wah, wah, wah. Lanjut teman-teman. Wih, ini motor lagi sepertinya teman-teman. Wah, kita bersihkan dulu teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata ini motor GP juga teman-teman. Wih, wih, wih. Tapi yang ini warna hitam teman-teman. Wah, lanjut teman-teman. Wah, kita bersihkan apa lagi nih teman-teman? Wah, kita bersihkan yang besar ini teman-teman. Wih, wih, wih. Sangat berlumpur sekali nih teman-teman. Kita bersihkan dulu teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Wih, gantengnya, oi. Wih, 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 keren sekali nih teman-teman. Robot teman-teman. Ini Optimus Prime teman-teman. Wah, lanjut teman-teman. Wih, ini apa lagi ini teman-teman? Kita bersihkan dulu teman-teman. Wadidaw, ternyata ini mobil teman-teman. Mobil balap.
Wih, wih, wih. Lanjut teman-teman. Kita bersihkan yang ini teman-teman. Wih, ini apa lagi nih teman-teman? Wadidaw. Wah, ternyata ini superhero Power Ranger teman-teman. Wah, kalau yang ini apa ini teman-teman? Wah, sepertinya ini motor teman-teman. Wih, wih, wih. Kita bersihkan dulu teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Wih, ini ternyata motor truk teman-teman. Wih, wih, wih. Keren sekali motornya teman-teman. Lanjut teman-teman. Wih, ini sepertinya mobil teman-teman. Wadidaw, ternyata ini mobil teman-teman. Mobil Formula One. Wah, wah, wah. Keren sekali. Wih, ini terakhir teman-teman. Kecil sekali ya teman-teman. Ini apa ini teman-teman? Wadidaw, ternyata ini mobil balap teman-teman. Wih, keren sekali mobilnya ya.